No. Hola chicos, estamos haciendo una fogata, creo. Hola, mi nuevo vecino. Espero que esto se haga viral. Tengo 3 minutos de grabación. Esto sí se está grabando, ¿verdad? A ver, estamos haciendo, no pregunten qué fue eso, solo disfruten. ¿Qué me ves? Esperen chicos. Aquí estamos reviviendo la grasa. Bueno, esa expresión no tuvo nada que ver con el video, pero estamos aquí grabando. Ahora a esperar. No toquen la sartén porque se queman, solo pongan su mano. ¿Estoy en las redes? Sí, ya estás en las redes. A ver, quiero ver mi video. Todavía no se acaba el video. Dame esto. Es mi satisfacción esta pelota. ¡Ah! Bueno, voy a dejar mi celular aquí. Espero que nada malo le ocurra o le suceda. ¿Estoy en las redes? Pues sí, ya estoy grabando. Chicos, está saliendo humo. ¿Qué haces con ese cocodrilo? Bueno, ¿por qué está saliendo humo? A ver, Se cayó el cocodrilo. tú dime, ¿por qué está saliendo humo? Porque así es el proceso. Espero que este video, espero que YouTube no tome este video como video infantil y me quite los comentarios. Así que voy a decir una cosa funable. Vamos a matar a este dragón. Vamos a cortar. Ay, no, lo están matando. Ahora por una explosión. No, ahora. ¿Ahora qué? No tengo un video de tornado. Pero de nuevo. Chicos, la brasa ya se está haciendo. Miren, chicos. A ver si la sartén ya está caliente. Sí, podemos meter el huevo. Está saliendo un montón. No, ese es Felipe. Sí, Felipe se va a puede morir. hacer daño el humo, hijito. Deja de hacer. Aquí. No, Felipe. Deja a Felipe. No. Felipe ha muerto.